Yeah. If you Could, yes. yes. Okay. เงินอาจารย์ Okay, I guess the first question I have is, what are common misconceptions people have of Buddhism? โอ้อาจารย์ตัวเงินคำถามทัดอิฐเราอยากถามนี่แม่นเว้ยอาจารย์บ่ต้องไปกินข้าวหวะบ่อันนี้จานบุญถันเบิ่งจานเข้ามา อาจารย์บุญทันโอเค sorry อาจารย์บุญทัน Yes. This is prime time for the monk to eat, but the monk is eating, and then this is formal monk that you're sitting there talking. Oh, okay. I didn't know, so that's why I was concerned. Like, oh, it's their lunchtime, so they Oh. didn't show. Yeah. Okay, so คือท่านจะบุญทันซอยตอบตัวนี้แล้วพอเราถามว่าศาสนาเขานี่เป็นบ่เนี่ยใดที่คนส่วนนอกคนส่วนอื่นค่ะข้าเจ้าที่ว่าเมืองเขาพิษหรือประโบเขาจะเรื่องศาสนาเขาเข้าใจว่า misconception เป็นคือว่าข้าเจ้าเมืองแล้วก็ยังแปลว่าศาสนาพุทธนี่มันเป็นแนวใดแนวแบบเขาฮู้บอกว่ามันแนวใดแนวที่ว่าคนอื่นเมืองเขาแล้วเจ้าเข้าใจผิดว่าศาสนาเขามันควรเป็นแบบควรเป็นแบบนี้ บ่ควรเป็นแบบนั้นบ่เป็นแบบนี้ I don't think we know. I mean, it's kind of tell what misconception other people have. I mean, I guess it would be more. I guess like maybe some stereotypes, or when someone says, "Oh, I'm Buddhist," like, oh, they're like, "Oh, do you do these things or do you do that or something?" I'm assuming there's different schoolings, right, of Buddhism. Yeah, they're different. Well, I think there are two major sects they call it, and ours is the Theravada Buddhism, and yes, there is some of that stereotypes where there was when they said Buddhism or Buddhist, you kind of associate to Zen Buddhism, which focus meditations and self enlightenment. We do that too, but not a full aspect of that. What the Theravada Buddhism that we focus on is more on what do we focus on? I mean, it's on our Buddhism. It's a mixture of culture, like Lao culture and Buddhism and so originally the people themselves practiced animism, so then they kind of blend that in, and so there a lot of practice it's a mixture. So sometimes people would say, well, why do you pay respect, or why do you do the chant for the ancestor? Like we recently read like an day. It's similar to the Day of the Dead. So that part, but we still practice it, or we chant it, like the Buddhism, but it is honoring the death, so it's that mixture. Okay. So I don't know อาจารย์มีอย่างเพิ่มบอกมีแต่บอกแล้วเพราะว่าศาสนาเขามันมีผลคือแบบเรื่องผีครับเพราะเป็นเรื่องผีคือแบบเมื่อวานนี้บอกหอเขาประดับดินมันยังเป็นศาสนาแบบที่ว่าตะกี้เขาใส่เป็นบอกและมันจะปนกันน้ำตามหมดปนแนวอื่นเพราะว่าศาสนาที่ว่าเขาถือนี่มันต่างกันน้ำพวกคนจีนกับพวกคนพวกคนญี่ปุ่นเป็นบอกตัวมีอย่างอีกเขาจะบอกเราที่ว่าคนเขาจะเมืองแล้วเขาจะกล่าวว่าจะถือศาสนาพุทธทุกคนเห็นแบบที่บุคคลที่เห็นแบบสั้นธรรมดาพวกเรื่องศาสนาพุทธนะศาสนาพุทธนี่เฮาเรื่องกฎระเบียบหรือว่าลู่อันของเพิ่นให้มานะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้จำกัดว่าเจ้าสิถือหรือบ่ถือหรือว่าเจ้าสิ
เข้าใจหรือบ่เข้าใจนะแต่ว่าถ้าว่าอ่ามันก็แบบให้แยกนะแยกอันช่วงเวลาก็คือว่าการที่เฮาส่วนหลายแบบการที่เฮาเข้าวัดหรือว่าการปฏิบัตินี่มันแบบมันเว้าถึงผลสะท้อนถึงความมีปัญหาเวลาคนมีปัญหานะมันจะแบบว่าเมื่อมาผ่อนคลายความทุกข์นะก็คือการมาปฏิบัติคือแบบเขาต้องมาไหว้พระแล้วก็ภาวนาแล้วก็อ่าฟังธรรมะแบบเพื่อให้ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะให้มันแบบมันผ่อนคลายลงแล้วก็ให้เข้าใจเรื่องวิถีชีวิตว่าซั่นซะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคือแต่ย่ามเฮามีความทุกข์แล้วเฮาแบบมันขึ้นมาแล้วบัดนี้หลังจากอันนั้นเฮามาได้มาฟังมานั้นมันก็สิ่งเหล่านั้นมันก็คลายลงแล้วมันก็ดับไปจริงๆมันก็ขึ้นมันก็ลงแบบนั้นอยู่ตลอดบ่ว่าแต่ทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของเฮานะเรื่องศาสนามันจะเป็นลักษณะแต่ว่าของเฮานี่เพิ่นบ่ได้บอกว่าเจ้าสิเป็นแบบใดก็อย่าแต่ว่าขอแต่ให้เข้าใจแล้วแต่ว่าบ่ได้ไปบังคับบ่ได้ไปอันนั้นว่าซั่นซะบ่ได้ไปบังคับว่าเจ้าต้องมาเข้าเด้อเจ้าต้องอันนั้นนี่บ่แม่นแบบอันนี้ความอาสาสมัครแบบเอาเข้ามาแล้วให้เรียนรู้นะเข้าใจว่ามันเป็นหยังคือเขาเจ้าเรียนนี่แหละแบบเขาเจ้าอยากรู้ว่ามันซอยหยังแน่ล่ะเฮ็ดหยัง Okay. Let me translate that very quickly. So the Buddhist art practice, it's not strict in a sense that it's all up to you to be devoted to practicing, to teaching, to learning the religions and the belief, like compared to other maybe Christianity. It's I mean ours too. It's a lot required, but it's not a demand. You come and go. You practice what you can. So it's a lot of more like life philosophy where the teaching is to help you heal, to help you through life, to help you get through trouble. The trouble we have in life, so it helps in that sense. So you can you can come and go, and it's kind of like it's your own volunteer your choice to practice, and it's not as strict as compared to other religions. So Okay. I think I hope that helps. No, thank you. Yeah. It does. Yeah. Yeah. So like other more stricter like schools of teaching in Buddhism, like Mahayana or Vajrayana. I'm sorry if I'm saying that wrong. It's okay. I don't even know the word. Okay. But yeah, like I was just wondering, like how would I'm trying to think of how to form this. I'm sorry. How would one like how different is the teachings in comparison to like different types of schooling? Because I heard like some schools are like very strict with the teachings. Like you can only learn from like a monk or a guru. Well, for example, I think we're not vegetarian. So even though the teaching is not to kill, not to steal, not to I don't know, to five basic things, and so as far as being a vegetarian, our monks would eat whatever people offer. So meaning if you offer, then they would have to eat it. So it's based on whatever's available. They're not strictly vegetarian like other Buddhist
I think my interpretation of it more like to help survive more than anything else. It's um, not working with the poor group of people, but the concept itself help people who are fortunate, who less material goods, to understand, adapt with their way of life. So working with what you have, eating what you have. So if you have animals, you have to kill to eat, that kind of thing. But this is my interpretation. So let's see what Ajahn Buddha has to say. So เราจะพูดว่าศาสนาศาสนาคือแบบของศาสนาพุทธอันอื่นมันบอกคือแบบพวกอันมหายานกับหินยานบ่แมนแปลว่าของเขานี่เป็นที่นั้นนะนี่และตัวอื่นหันมันอยากความเชื่อถือหันความปฏิธรรมมันอยากต่างกันน้ำของเขาใส่เป็นบอกว่าคนกับพวกกินซีนพวกหักเงินนี่อย่างแบบสั้นนะright ตัวนี้นี่หมายความว่าพวกของเฮานี่มันอันพวกหินยานแล้วก็มหายานเนาะแปลว่าของเฮานี่มันกับปฏิบัติต่างกันก็คือว่าแต่ที่จริงแล้วนี่เรื่องศาสนาพุทธเฮาเพิ่นก็มีแต่ว่าให้หลีกเว้นมังสัง10อย่างมังสัง10อย่างก็ถือว่ากินบ่ได้สั่นบ่ได้ว่าซั่นสำหรับถ้าว่าเป็นพระแต่ว่าสำหรับทางนอกก็แล้วแต่คือแบบคือเฮาคือนั่นนะคือตัวอย่างคืออยู่ในผ้าเหลืองเนาะเพิ่นก็จะห้ามในการสันที่มังสังสิยาก็คือคือว่าสัตว์นะมันก็จะมีแบบม้าหมูลิงเสือสิงสร้างม้านะจังซี่แหละแบบเพิ่นห้ามแต่ว่านอกนั้นก็สั่นได้แต่ว่าเฉพาะทั้งบ้านน่ะก็คือเฮานี่นะมันก็กินได้หนังหมูเนาะม้าเขาก็กินได้คือมันก็บ่ได้ห้ามแต่ว่าเฉพาะเป็นพระซื่อๆเป็นพระเป็นจัวขึ้นมานะเพิ่นจะห้ามในสิ่งเหล่านี้นะและเรื่องกินก็เฮามากินเจเนาะกินเจนี่พระนี่ก็แล้วแต่สิสันหรือบ่สันก็บ่ได้ผิดอีหยังอันนี้เป็นใจสมัครเองแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ห้ามเพิ่นมีแต่ห้ามเท่านั้น Okay. Yeah. So there are several animals that they cannot eat for our this Buddhism, like what is it, dog, elephant, there's some of those that they listed, and we don't eat them anyway, even when we're not a monk. That we're supposed to avoid eating that. And as a monk, you eat once a day, before 12. So the basic practice is similar, with only that restriction of not eating certain type of animal. And as far as being vegetarian, it depends on the individuals, but it's not. It's not that strict. Okay. Did that help? Yeah, totally. For sure. Thank you. You please clarify and let me know, because sometimes I don't lost in the translations, which will probably happen. Yeah, it's okay. Okay. Yeah. You kind of went off to do something. I'm not sure. He's on his way back. He's coming back or something. ว่าอาจารย์บุญทันเขาไปเอาเครื่องบินอะไรแล้วกับเพื่อนๆเราคนมาแล้วแบบนี้ Oh, okay. You want to get? Yeah, when I'm gonna eat then. It's my lunch break. No problem. yeah. อาจารย์มาละอาจารย์บุญทันมาละ Okay. Okay.
ว่าจะได้ Hello Go ahead, Steven. Okay, what are the most important holidays such customs like associated with Buddhism? Buddhism. Yeah, like the most important holidays or customs that you guys practice. I can share a website with you on that. Oh, okay. Sorry. It's okay. I think art, like I said, there's a mixture of the culture part and Okay. how we practice. At this temple, we have our Buddhist holidays once a month, and sometimes it depends on. So in Laos, wherever the holidays fall, that's when they would observe it. But in the U.S., we all have to align it to the weekend because people can only come to the temple on the weekend. And I don't know if we have that once a month due to I will ask อาจารย์บุญทัน ว่า เราอยู่พูดว่าอันน่ะอย่างก็มือที่ว่าเขา holidays what's the word for holidays Holiday ทุกเดือนเห็นบ่ แม่นแหละทุกเดือน so แต่บอกเราแล้วว่าสิส่งเว็บไซต์ไปให้เราเมืองแต่เราไม่ได้รู้ว่ามีมืออย่างแน่แล้วมันสำคัญแบบใดกันต่อนี่ก็จะมีเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งก็ก็จะแม่นบุญบุญเข้ากรรมเป็นอย่างจังหวัดสั้นเข้ากรรมคือว่าพระที่แบบเฮาในปีหนึ่งเนาะสมมุติว่าพระเฮานี่นะเฮาต้องได้ไปอภานกรรมคือแบบเฮามีปัญหาคือแบบอาจจะแบบได้เหยียบสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือว่าอาจจะไปตัดยกตัดหญ้าสินะแล้วเฮาก็ผิดอาบัติตัวนั้นไปนะผิดอาบัติตัวนั้นก็คือแบบมันจะเป็นโทษเบาบ่ได้เป็นโทษหนักโทษเบาถือว่าสามารถที่ว่าเฮาไปปฏิบัติหรือว่าไปสำละอันโทษแล้วมันเฮาก็สามารถที่ว่ากลับคืนมาแบบว่าไปล้างมาซั่นซะล้างแนวสิ่งที่แบบเฮาทำแล้วเฮาบ่ได้เจตนาเฮาบ่ได้เจตนาแบบบังเอิญแบบเฮาได้ไปนั่นหั่นนะและเฮาก็จะไปเอาเข้าพานกรรมพานกรรมก็คือว่าได้ไปไปปฏิบัติว่าซั่นซะแล้วแต่สมมุติว่า15มื้อบ่7มื้อบ่จังซี่เพื่อให้อันนั้น Well, I'm learning something. Yeah. So I will share with you the holidays that we have, but what he just shared with me is commonly practiced by the monks themselves, where in January they have either 14 days observance to kind of cleanse your whatever all the bad deeds you have done throughout the year. So it's almost like cleansing, almost like confession. Confession. So because then you don't know, right? Throughout the year, you may have step on insect, killed an insect, step on ants, or whatever. Those little things you don't know. So then once a year in January, they would commit those days to doing that. I thought that's pretty cool. I didn't know about that. So, but that's มันมีอย่างอีกป่ะแล้วก็เดือน2หั่นก็บุญคุณเข้า Okay, and then in February, Kun Khao is a holiday to Kun Khao. คุณเข้าหมายความว่าเพิ่นจะแบบภายในปีหนึ่งเนาะแบบว่าคนลาวเฮาว่าซั่นซะเพิ่นถือว่าการที่เฮาได้เข้ามาใหม่ๆเฮาเก็บเกี่ยวเข้ามานะเพื่อเฮาก็เพื่อเอาเข้านั้นไปถวายพระพุทธเจ้าเพื่อให้เพิ่นได้รับรู้หรือว่าเข้าใจว่าอันนี้เป็นของใหม่ที่เฮาถวายไปก็คือการบริสุทธิ์นะแล้วก็มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเฮ็ดให้เฮาในปีต่อไปในการเฮ็ดให้เฮ็ดนาหั่นนะมันก็จะแบบดีขึ้นได้หลายขึ้นหรือว่าอาจจะบ่มีศัตรูงูพิษที่แบบมาทำร้ายหยังแบบประมาณนี้ Okay. บุญคุณเข้า You want to sit down? No, it's fine. Okay.
Um, so in on February, it's called like like almost like rice harvest holiday. Um, it's a day to kind of respect, offer the newness, right? The new harvest is the newness, the purity, the brand new like purity, like the first harvest of rice, and offer it to the uh, being above, like um, so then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  in the future you'll continue to have nice or nice good things to happen to you. So that's in February that they often, and I think to my interpretation sometimes that's when the animist Buddhism kind of mixed in. So but that's what he said that they มีอย่างอีกวะ ให้เว้าไปแต่ละเดือนบ่หรือว่า he's gonna give you the rundown from January to December. Are you ready? Yeah. Yeah. แล้วเดือนต่อไปอีกบ่แบบ Okay จะได้ เดือน3ก็เป็นวันที่ว่าพระพุทธเจ้าของเฮาที่เพิ่นได้บรรลุนะได้บรรลุแบบว่าเพิ่นได้อีหยังก็เดือน3เพ็งแปลว่าเป็นวันที่ว่าพระ1,500 กว่าองค์บ่ที่แบบว่าเพิ่นมาประชุมกันโดยที่บ่ได้นัดหมายในเดือน3เพ็งแปลว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นได้เป็นมื้อที่ว่าเดือน3เพ็งเป็นมื้อที่ว่าพระพุทธเจ้าเทศนาเทศนาให้กับพระที่ว่าพระ1,250 องค์ที่ว่าเพิ่นได้เป็นผู้โปรดแบบว่าตัดสรุหมดแต่ว่าโดยที่บ่ได้นัดหมายในมื้อนั้นแต่ว่าบังเอิญมาบ่ได้มีโทรศัพท์บ่ได้มีอีหยังบ่ได้บอกแต่ว่ามาโหมกันมื้อนั้นในวันเพ็งเดือน3เพ็ง เป็นมื้อนี่หยังก็เอิ้นว่ามื้อหยังก็วันวิสาขบูชา Okay. So yeah, the holiday is called Visakha Puja, and then come practice. If you look it up, you'll see it. It's a day where all Buddhist monks. I've been back the history of แปลว่าลูกศิษย์เพิ่นมาโฮมกัน and the Buddha himself, and then all his disciples, without communicating that they go to this place to I guess I want to say reach enlighten or nirvana, where they understood whatever the meaning of what they were doing. So in March called Visakha, it's a day where they all gather. It's significant in the sense that they didn't talk about it, they didn't communicate about it, but it happened to be one day in March that they gather. So, and I think, yeah, it's more like the enlighten or the Nevada type of day they gather. That's it. โดยไพโรจน์ เดือน4บุญพระเวทบุญพระเวทนี่เป็นบุญพระพุทธเจ้าเขาเป็นชาติที่สุดท้ายบุญพระเวทนี่เฮาเฮ็ดพระเวทเดือน4 โอเค พระเวทหมายความว่าเพิ่นก่อนที่เพิ่นจะไปบวชแล้วเป็นเทื่อสุดท้ายที่ว่าเพิ่นนี่ไปตรัสรู้โดยที่บ่ได้อันนั้นอีกนะหมายความว่าเพิ่นจะบ่ได้มาเวียนว่ายอีกแล้วเพิ่นก็จะแบบทานลูกทานเมียทานทรัพย์สมบัติให้แก่คนทั้งหลายที่เป็นอันนั้นคือเป็นต้นคือแบบคือคิงนะใช่ป่ะแล้วเพิ่นก็จะแบบธรรมดาปกติคนเฮานี่มันจะบ่ทานลูกนี่ทานได้เอาลูกให้คนอื่นได้แต่เมียนี่บ่ได้แต่อันนี้เพิ่นเป็นชาติสุดท้ายแล้วเพิ่นจะสำหรับตรงนั้นแบบบุญพระเวทที่เฮา Okay, so you know the basic story of Buddha already, right? I take. Yeah. Okay, so then in April, the holiday is called Bun Pravet. Bun Pravet is so to celebrate his last life that he had as a human being. So in this holiday,
there's all this ceremony of him letting go of everything, right? Uh, Giving away his kids, his family, all his belongings, giving up his throne and all of that. But this particular holiday, because it's his last life, I mean, yeah, it's last life. He would he even give away his wife. Like in human practice, that's something that you don't do. You can give away your child because they become an adult and you move on. But for your wife, that's like the last piece that he gave. That's just an example. So that's the holiday celebration April. Right. Okay. วันนี้เดือน In yeah New Year there's a huge Lao New Year celebration. So yeah, there's some blessing of ceremony that happened around that time. Okay. That's also in April, the Lao New Year. It's yes in Okay. in La, it's yes also. Oh, แต่ว่าเฮาเฮ็ดให้มันเป็นเดือน April แต่ว่ามันจะเป็นเดือน5ลาว อืม อันมันดิฟเฟนต์เด้เพราะว่าเฮาไล่หันเป็นมูนเด้อันนี้เป็นเป็นอิหยังแบบอันเฮานี่เป็นสากลนี่เป็นเขาฮ้องว่าอิหยัง oh okay. อันนึงเฮาเป็นพศกับคศอันเดี๋ยวนี้เฮาเป็นคศแม่นบ่2523แต่ว่าพศนี่2566 67นี่มันเฮาไล่ดิฟเฟนต์ Okay. เข้าใจบ่ Yes. So there are different calendars, right? The I don't know, is it the lunar calendar? Yeah, it's different based on the 2567 calendar. Falls in April, but here we practice it in May. Yeah. That's อัน right. เพิ่นโคสอนนี่แปลว่าคริสตศักราชเขาไล่ศาสนาคริสต์ Pause. เขาอย่าโคสอแปลว่าคริสตศักราชหมายความว่าเว้าถึงศาสนาคริสต์นะแบบคริสต์เขาเจ้าแต่บัดนี้พศเนี่ยพุทธศักราชหมายความว่าเว้าถึงว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นปรินิพพานไปนับแต่เพิ่นได้ปรินิพพานมาเพิ่นนับตัวนั้นมา Okay. It goes to the calendar before Christ and after Christ, that thing. Yeah. Right? Mm-hmm. And that's what he was trying to explain to me there. There's a 2057 calendar and then our everyday calendar. So I think one is based more on the moon and all of that. And it's before Christ, I think. So anyway, that's why it falls in that month. อันนี้เดือน Okay. เดือน6ก็บุญบั้งไฟ And then in June is the rocket of war. How is that related to religion, อาจารย์บรรทัด บุญบั้งไฟนี่บ่ บุญบังไฟมันเกี่ยวกันกับศาสนาไหม บุญบั้งไฟนี่เป็นเกี่ยวกับศาสนาคือแบบว่าเพิ่นจะว่าแบบก่อนที่เขาจะปลูกให้ดำนาสินะแล้วเพิ่นก็จะแบบอีหยังก็ที่จริงมันก็บ่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่ามันหักเข้ากันนะแล้วเพิ่นก็เลยแบบเฮ็ดบั้งไฟนี่แบบบูชาพญาเถนประมาณนี้ ไปเห็น พญาเถนก็คือพวกที่ว่าอยู่สูงก็เห่าว่าซั่นซะ โอ้ พวกพญาแถนคือแบบว่าให้บูชาเพิ่นเพื่อให้ฝนให้หยังลงมานะเฮาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอันนี้ Okay, so I don't know แต่ว่ามัน if you know anything about the rock festival, why they have rock festival. So it's to send message, right? When you do rock, it shoot up and that to make offering or to let the being above know that it's time to what is that to do to plant rice. So then because that's the driest season, so then basically asking for the rain to come. So it's a signal to above to not just a signal but and also an offer. So it's not really. I was asking how is that time with religions? It is,
It is not that much, but it is because that culture practice. I mean the religious practice of it, like an offering and all that. So there's a blessing and chanting involved. โอ้ That's ผิดลำร่องนะเดือน6เป็นอันนั้น บุญอานามเป็นบ่แม่นอันนั้นมันเป็นเดือน7อันบุญอันบั้งไฟ sorry เดือน6ให้เป็นบุญบุญวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเกิดตรัสรู้และปรินิพพาน sorry เป็นว่าวิสาขบูชาอยู่เดือน3 no อันมันก็มีบุญวิสาขบูชากับมาฆบูชาดิ2อันดิ โอ้มาฆบูชาเป็นเดือนชื่นหว่า บุญมาฆบูชาวิสาขบูชามาฆบุแปลว่าวันพระพุทธเจ้าที่เพิ่นเกิดตรัสรู้ปรินิพพานในมือเดือน6เพ็งเดือน7จะเป็นบุญบั้งไฟแม่น different sorry So no, it's okay. So in June is Makha Busa, which is similar. I thought it's similar to Visakha Busa because I know. Okay, so then in June Makha Sa Ma yeah, so Makha Sa Busa what? วิสาขบูชา Visakha วิสาขบูชากับมาฆบูชา อันรวมกันน้ำเดือน6ว่ะ บ่แม่นมัน different เดือน3เพ็งเป็นวันมาฆบูชาแล้วก็เดือน6เพ็งนั้นวิสาขบูชา Okay, switch. sorry So ว่าที่จริงเขาเจ้าต้องเอาสเกจจูเฮาก่อนนะเฮาจังสิมาซอกฮู้ว่าเขาสิถามหยังหั่นนะอันนี้มันเฮามาเว้าบัดเดียวนี่บางเทื่อเฮาก็ลืมนี่เนาะสิมาจูดบัด I'll เดียว put นี่ website and I'll share it with you. no problem. But at the two holidays mixed up. So the in March would be Makha Busa, and then in บางกันไปเอาปฏิทินแป๊บเดียว เรื่องบัตรชัดเจน อ๋อโอเค But both of them has to do Buddha helping โอเค enlighten and reach Nirvana. บุษว่าอาจารย์บุญทันเพิ่นไปเอาปฏิทินมาเบิ่งก่อนเพื่อความแน่นอน That's funny. โอ้อัน You นี้ went get a calendar. อันนี้เฮาข้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิถามอีหยังหั่นน่ะเพิ่นก็บ่ให้information ไม่หยังแต่เพิ่นว่าสิเข้ามาเรื่องนี้ข้อยก็เฮานี่แหละข้อยก็บ่ฮู้หั่นนะคันนั้นเฮาก็เตรียมไว้หั่นนะดีแล้วเนาะเพื่อเฮาตอบเขาอันนี้ข้อยก็บ่ฮู้ก็เบลลี่เพิ่นส่งมาให้ข้อยเท่านี้หั่นนะจะเฮ็ดเวียกอยู่บุษบา Man luck. โอ้ sorry เด้อ Well, it's okay. Me office. I'm in an open space when she called earlier. ฮะ But ต้องมา break room. โอ้โอเคนะครับเตรียมงานมื้ออื่นจะมีงานใหญ่fundraising gala ของLACF มันก็เลยพุ่นกันอยู่ อ๋อ ยูนี่คือกันไม่ไผ่ค่ะบุษบาอันนี้ได้เห็นแล้วบ่อันนี้ได้อันนั้นได้อยู่ก็เลยโอ้ yeah นั่งอยู่แปลงเปลี่ยนแปลง โอ้อันนั้นหันเป็นวันมาฆบูชาเดือน3เพ็งน่ะบัดนี้วิสาขบูชาเดือน6เพ็ง โอเค เดือน6เพ็ง โอ้เป็นภาษานั่นอีก นั่นล่ะบ่ อือฮึ วันวิสาขบูชาแปลว่าเดือน6เพ็งแปลว่าเป็นวันพระพุทธเจ้าเกิดตรัสรู้ปรินิพพานในมื้อในเดือน6เพ็งในมื้อเดียวเป็นมื้อเพิ่นเกิดตรัสรู้ก็คือเพิ่นบรรลุธรรมหั่นนะแล้วก็ปรินิพพานก็คือเพิ่นเสียชีวิตไปก็คือนั่นเขาเฮาปรินิพพาน มันเดือน3บ่ เดือน6 โอ้เดือน6 yes แต่และเดือน3เท่านั้นตอนที่ว่าเพิ่นมารวมกันมันบ่ แม่นอันนั้นเป็นพระพุทธเจ้าเพิ่นได้เทศนาก่อนที่เพิ่นจะได้มาปรินิพพานล่วงหน้าแล้วเพิ่นได้พ
พระสงฆ์ที่ว่าเพิ่นเคยได้ศิษย์สอนคือเป็นลูกศิษย์เพิ่นว่าซั่นซะ 1,250 องค์หั่นนะมาเต้าโฮมกันในมื้อวันอันมาฆบูชาเดือน3เพ็งอันนี้ Okay. โอเคแบบเพิ่นก็จะได้เทศนาให้ก่อนเพิ่นจะมาอันน่ะปรินิพพานก็คือเพิ่นเสียชีวิตหั่นนะ และเดือนหกเนี่ยเด้ เดือน6เป็นวันที่เพิ่นเกิดแล้วก็บรรลุธรรมแล้วก็ปรินิพพานคือเสียชีวิตนั่นนะแต่ว่าเพิ่นเว้าทางธรรมนะของปรินิพพาน Okay. So what แต่มื้อเดียวกันว่าซั่นซะ So what we explained earlier in March of all the gathering of all the Buddha's disciples and all that, it's still in March, but it is called Makhapusa. And then in June, it's Visakhapusa. Yeah. It's the day where the Buddha, I think, born, reach enlightened, and die at the same time. That's supposed to be, and as far as religious, that's the most significant holiday. แต่ว่าตัวสำคัญแท้ก็คือเดือน3เพ็งกับเดือน6เพ็งอันนี้สำคัญที่สุดใน Yeah, พุทธศาสนาใน those two, 12 เดือน March and June, are the Yeah. two important. Okay. Okay. ติดต่อมา วันนี้ เอากันแล้วถามเขาเจ้าเขาสิตอบบ่หรือให้ครบบ่ Do you want him to go through each month with you, or should we send? I can send. Well, I will send you a website. I think we Okay. can just website. Yeah. Okay. We can do that. All right. Thank you. แล้วอันน่ะที่ส่งเว็บไซต์ไปให้เรา โอเค Let's see. Have you has the temple itself ever been like, or like I would say like, I forget if I already asked this question, but has the Buddhism ever been like, what's the term, attacked or any by like the police or like anything before, like historically, or they've been what's the term, like persecuted? They've been persecuted basically by like law enforcement before. Not this site. Okay. We've heard of other. You mean persecuted or vandalized by other people? I think mostly with like law enforcement, or like have you ever had like issues with law enforcement, like maybe not here, but with like in like general like religious like. Yeah. No. I mean, okay. แล้วถามว่าเขาเคยมีปัญหาอย่างนั้นตำรวจบ่หรือว่าตำรวจเคยมีปัญหากับทางบ่ทั่วไปหรือว่าอยู่บ้านกัน เราบ่มี Yeah. No. แต่ว่ามันก็มีอยู่ถามว่าเฮ็ดผิดทางโลกผิดทางโลกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเฮาไปลักของเขาเจ้าบ่หรือว่าไปมีบ่อนุญาตจะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอันนี้ทางเรื่องธรรมเพิ่นก็ผิดอยู่แล้วแต่เพิ่นก็บ่ได้ลงโทษแบบคือถึงว่าสมมุติว่าเฮาเรื่องเพศนะถ้าพระสงฆ์นี่นะมีปัญหากับสีกาคือแบบผู้หญิงว่าซั่นซะและทั้งพระสงฆ์นี่ก็คือแบบให้ลาสิกขาโดยที่บ่ได้ลาศีลให้นุ่งเครื่องออกเลยโดยที่บ่ได้อันนี้ทางธรรมนะแต่ว่าทางโลกเพิ่นก็สิตัดสินกันว่าเท่าไปมั่วสุมแบบนี้ก็ถือว่าเจ้าต้องผิดกฎพระเจ้าก็ต้องเข้าคุกอย่างประมาณนี้มันก็คนละแนว Yeah. No. In general, no. We don't have any problem with law enforcement, even in a bigger community too, like throughout the. But globally, not with law enforcement per se, but when they don't follow through with their committed to, meaning like you're a monk wearing the stuff robe, but then you go and have what you call that? What's the word? Adultery with a female person or male. But so something like that, it's wrong anyway. It's wrong. It's not right because you committed to being a monk. Those are the things that you shouldn't do. So something like that.
it has been talked about globally of and I know his reason is based on some of the videos that's seen in um where something like that the religion itself it's changing and something like that is not strictly followed so they would do stupid stuff like that. Okay. Okay. So yeah, as far as directly with law enforcement, no. Okay. I think this next question I think is a little hard. I guess it's like I think it's the most like the to ask like I don't want to make it sound offensive. Like it's just like I understand like that thing for your guys' sect. You use the Dharma wheel as your sign of peace, correct? Was like I think that the question I want to ask is was the like I'm like because I know like the swastika was a part of the religion. I would think up until like the Nazis like perverted it. Was the swastika ever like has the use of the swastika like been like heavily censored within your guys' religion since then, or do you guys still use it sometimes? I think we step thatอาจารย์ประธาน Yeah. มันมีอันมันอยู่ในศาสนามันมีที่ว่าอันกงหันนั้นบ่ กงยัง กงที่ว่าเป็นมนต์หันแน่ ทำมาจากอันนั้นเพราะว่าวัตตะสงสารคือแบบบ้าอันนั้น มันมีอีกอันนึงที่ว่ามันอยากเป็นคู่อยากคือกันนํพวกนาซีที่ว่าเขาจะเอาไปใส่อยู่เมืองเยอรมันที่ว่ามันเฮ็ดให้เป็นสัญลักษณ์ของเขาเจ้าแต่มันไม่สัญลักษณ์มันโบมันตอนเขาเจ้าซักค่ะมันเลยคือกันน้ำสัตว์แต่ตัวของศาสนาเขาที่ใส่ How does it look like? I don't want to remember. Do you have a picture of it? You can show me. The original. Let me see. Yeah. กงจักรมันมีแปดอันนี้เขาเว้าถึงอหยัง Yeah มันน่าจะบ่แม่นกงจักรแต่มันมีอีกอันนึงที่ว่ามันอยากกงจักรพระพุทธเจ้าเด้เป็นโบกนั่นเด้อันเป็นหยังก็มันมีแปด ก็มีเกี่ยวกับต้นราศีใช่ไหมต้นทหาร เวลาสิว่าที่ว่า ต้นราศีมีรูป ตัวนั้นก็มันก็เป็นกงแต่มันเป็นราศี12ราศี 12ราศีเห็นบ่ เนาะแต่มันเป็นกงอันนั้นก็มาจากของบักอันนั้นมันมีแปด Yeah, I'm looking. Look up swastika. No, I think it's like this is the one I found, but like I think it's a little backwards because like no. โอ้มัน different yeah. different no No, okay. No, okay. แต่ว่า No have ของเฮานี่บ่มี no เนาะของบ่มีอันนี้ no have แต่ว่าอันอีหยังก็ศรีลังกา ศรีลังกา คือเห็น Oh, okay. So we don't weคนละ it in our Yeah, okay. it is being used in Sri Lanka. Sri Lanka, okay. เคยเห็น Yeah. ตัวนึง Don't use it. Oh, okay, okay. Like I know like it was used for some I guess Buddhist sects. I don't know. I think correct. So like you guys don't use it at all, correct? Or We how about say and สัญลักษณ์อันนี้เลยแม่น no นั่น บ่เห็น Yeah. was that always the case, or was that like because of like the Nazis? I think that's okay. Let me confirm that. เขาบ่เคยใส่อันนี้มาเลยบ่ บ่ เคยใส่มาก่อน บ่มี Okay. Okay. Yeah. Okay. Thank you for answering that question. Like I felt like I had to like at least ask maybe just because like I know it's people associated with religion sometimes. Right. You want to know which is influencing what. Yes. Yeah. I got it. I know like I know like the base information of the Dharma wheel is like the revolution, like revolving like I want like rebirth. I want to say correct for the Dharma wheel. Is there any more to the symbol as for the religion, or? Yeah. ท่านสว่าเราอยากพูดไปแค่ว่ามันมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับตามวิออกนะ โอ้รู้ย่อมันกงจักรหันมันมีอันนั้น แปลว่าอย่าง แปลว่าอันหยังก็อันน่ะ หรือว่าเขาใส่ no มันมีอันน่ะแปดอันนั้นเขาเฮามาเว้าถึงอีหยังก็ถัด4ขันธ์5นะอันนี้หยังก็ มักเป็ดมันยังก็ มักมีองค์แปดโอ้ หยังก็ นี่ก็
ตอบยากเด้อเพราะว่า มันบ่จื้อ ธรรมจักรธรรมจักร ต้องได้ไปคนครัวบอกเขาเจ้าแบบคนอันนั้นซะก่อนเรื่องสิ่งที่ตอบตามหลังครับ แล้วเพราะว่าแล้วว่าเราเข้าใจอยู่แต่เราอยากแบบว่า I mean you know what it is already Yeah. right yeah that's why they say it's kind of hard to explain because it's a lot of detail it has something to do with 8 something Oh, okay. With 8 Yeah, spokes or you probably understand it the same way which is more in depth of the like for the months we don't oh, we okay. know that's a symbol and that's it we don't know all the reasoning and the meaning Oh, behind it okay. So. I'm sure we could probably like maybe research it ourselves. Yeah, Even if- he said he'll look it up and Okay. see what. Thank you. Okay. this one right Yes. ธรรมจักร การทำมาจ้างเลยแต่ว่ามันก็จะมีความหมายมันไงแต่ว่ามันก็มันฮู้อยู่แต่ว่ามันบ่จื้อเด้อตอนนี้ ความหมายว่าวัฏฏะสงสารคือเวียนไปเวียนมาแบบอันชีวิตของคนนั่นน่ะ เนี่ยมันก็ต้องมีแต่ มันมีความอันเวียนไปเวียนมาแล้วก็อันนี้มันเกี่ยวกับอันทั้งอันชีวิตคนนั่นแหละแบบว่าแล้วก็มันเป็นอันอะไรว่า Okay. อั I น think I. พูดว่าเวียนไปเวียนมาคือเกิดแล้วก็ตายแล้วก็เกิดนี่สิน่ะแบบ is die and reborn again more Yeah, so แต่ว่ารู้เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเกิด The evolving. somebody I remember last before die and reborn มันก็เป็นกงทัจักรแต่มันก็มีความหมายในเป็ดกงนี่มันก็จะมีโตเว้าเนี่ยนะ เขาเลย18ให้เรา Yep so um ความ so it's the evolving cycle of life Okay. Oh, okay. you know you're born and then you die and then the what you call it reincarnation so it's that and much more than that they can research and Oh, okay, no problem. Thank but you. that's basically what it is it's like you know ว่าต้องเรียน keep turning แล้วก็แบบว่าแล้วฮู้แบบส่วนลายเนาะแบบเฮา ถ้าเราเข้ามาใส่ อ๋อนี่วะ That's it อ๋อ Where did you นี่ start? แต่ Oh, yeah. like in the over there in the back Oh, thank you. มันก็มีความหมายแต่ละอัน อ๋อ แต่ว่ามาตอบอันนี้เนี่ยก็ เนี่ยใครก็จะไปเช็ดองก็ได้โอเค ก็บ่ว่าได้เฮาอยากฮู้แต่เฮาก็ต้องไปคน Okay. ให้ I'm sorry. I'm sorry. Let's get going. No problem. Okay No problem. No. I think another question would be like, besides the Dharma wheel, is there any other important symbols used for the religion? I think I heard possibly the pinwheel was one, maybe, or that was like completely off from that. Wait, what's a pinwheel? It's a thing that spins in the air when the wind hits it. A little like a toy, kind of sometimes. มันมีแนวใดอีกบ่นอกจากธรรมจักรนี่มันมีแนวใดอีกบ่ที่ว่า สัญลักษณ์บ่ เขาใส่เป็นสัญลักษณ์ของศาสนา มีแต่อันเดียว ก็มีแต่ตัวนี้แล้วก็This is the major one. yes บ่เคยเห็นอันอื่น แล้วก็แนวอื่นก็จะแบบเป็นรูปอันนั้น ประวัติของพระพุทธเจ้า แต่คันเป็นอันเล่าถึงเนี่ยมันก็ว่า Story คันเล่าถึงว่า เกี่ยวกับ story หรือว่าเรื่องทุกอย่างอันอยู่ในเวลตัวนี้นี่กันมันจะมีแต่ละอันแต่ละข้อ8ข้อนะมันจะมี8อันเด้ก็มันมีแต่ว่าก็มันก็เว้าถึงวัฏสงสารแหละก็เวียนว่ายตายเกิดคืออาจารย์คำหมายเว้าแหละแต่ว่าเขาต้องไปศึกษาว่าอัน1 2 3มันว่าหยังมันมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังตอบบ่ได้ต้องได้ใช้อันไปค้น Okay. So he said one. This is a major one, Mm-hmm. and from that, with the 8 elements in there, it kind of modified, right? So and it breaks up into several others, and then it has its own meaning. Then he doesn't remember, and if anything else, he doesn't remember. So he has to go look for it. Problem. It's okay. Yeah, but the wheel is the major one. Okay. Okay.
You have any questions? I'm good. I'm good. The relation with law enforcement. What class is this again? I'm sorry. It's community relations, like Okay. Yeah, it's an applied justice class. Like it's like it's taught by Greg Moranila. Greg Moranila. He really wants us to like have exposure to a religion, like either a religion, a group like, or like a group, basically any kind of any community that we don't really know anything about. Yeah, we chose Buddhism since we don't really know anything about the religion ourselves, so we want to like educate ourselves and be part of a project to educate other people as well. Oh, good. Okay. All right. I will text you the website, that has properties. Thank you. And that. Okay. Do you have any more questions? I'd say we're good. I think we're good. Yeah. Thank you for all your time. Yeah, thank you all. Thank you. Let me just tell them. แล้วเรามีแต่เท่านั้นแต่ว่าความสำคัญนี่แม่นเราพอพวกเรารู้จักเกี่ยวกับเรื่องศาสนาแล้วเราอยากเขียนเพิ่มแล้วเราไปกับไปคือแบบว่าไปเผยแพร่น้ำผู้อื่นเพราะว่าเพราะว่าเขาอยู่น้ำกันใน community เนี่ยมันมีหลายพวกมันบอกแล้วบางคนจะบ่ฮู้ so เราก็เลยมีแต่อยากหาคนเข้าใจให้ผู้อื่นเข้าใจเรื่องศาสนาแล้วเราก็เลยเลือกมาเอาทางนี้สอง แต่ว่าศาสนาเฮามันอันเน้นความปัญหาก็คือว่าเน้นเรื่องความนี่แหละเรื่องเน้นการปฏิบัตินะหลาย so well okay well he อันเน้นการปฏิบัติหลายก็ย้อนว่าเวลาเฮาให้มันฮู้ว่าอันสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเฮามีความทุกข์นะแล้วเฮาสิปล่อยวางได้แนวใดนะแล้วเวลาเฮาเข้ามาวัดนะก็คือเฮามาปล่อยความทุกข์ก็คือแบบการปล่อยวางว่าซั่นซะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นก็คือแบบสมมุติเฮามีมื้อนี้เฮามีเงินเนาะตัวอย่างซะแล้วมื้อนึงเฮาบ่มีเงินก็มันก็ตั้งอยู่อันเงินมันก็มาตั้งอยู่ในนึงล่ะแล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่จังซั่นนะแล้วเขาให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคนเฮาบ่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานบ่ว่าเป็นเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นมนุษย์อิหยังก็แล้วแต่มันก็จะเป็นจังซี่เป็นเกี่ยวไปเวียนมาอยู่แต่ว่าสิ่งที่เฮานั่นมันเน้นการปฏิบัติและเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้หลาย Okay. I think he explained this earlier. Our practice is emphasis on the understanding the practice of like kind of go back to that life cycle. The so like people come and we help them through, and a lot of it is life issues. How to understand that certain things happen for a reason. And so they emphasize on a lot of the teaching of that and the practice of accepting the natural course of life. That is that cycle or certain things happen and I don't help people understand. So he emphasized more on like help people through troubles and understanding issues. So if you have trouble in your life, you come and then they help you sort it through. So then when you go back, so you feel more light, with issues of the world, that kind of thing. Okay. So thank you. That happened. Yes. I came up with 2 more questions if it's possible to ask them. Yeah. I think the first question I think right now is what are your guys' personal opinions of the police, and do you think they're doing a good job, or do you think law enforcement has been pretty good right now, or are they in like, or are they just doing a bad job? เข้าใจว่าอาจารย์มันถาม บ่ แล้วถามเขาคือจังได๋นำตำรวจและ
เขาเจ้าก็ซอยเหลือเฮาอยู่บ่แล้วก็เจ้าก็เฮ็ดดีอยู่บ่หรือว่าอ่าเฮามีปัญหานำเขาเจ้า แต่มันก็บ่เคยมีปัญหาหยังเลยล่ะ อือฮึ คันเฮาบ่ผิดกฎเขาเจ้ามันก็มันบ่มีปัญหาหยัง If you don't do anything wrong, we have no problem. no problem Yeah, And never. if our law enforcement think it's as new immigrants to this เพราะว่ามัน country, we're still trying to understand. yeah มันก็แยกกันอันคืออาจารย์เว้าหั่นนะว่ามันเรื่องทางโลกกับทางธรรมมันต่างกันนะเรื่องพุทธศาสนาแต่ว่าเว้าถึงพระสงฆ์บ่หรือว่าเว้าทางบุคคลน่ะอันคือคนเฮานี่มันก็ไปทางโลกนะแต่ว่ามันก็มาทางธรรมแต่ทางธรรมนี่มันก็บ่ได้ว่าให้เจ้าแบบว่าเจ้าผิดตัวนี้สมมุติตัวอย่างว่าเจ้าไปฆ่าคนน่ะแต่ว่าจริงแล้วในธรรมเพิ่นก็บอกอยู่แล้วนะก็ห้ามฆ่าคนแม่นว่าอันปานาห้ามฆ่าสัตว์นี่เข้าใจบ่อันนี้เพิ่นมีแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าโอ้เจ้าถูกโทษบ่นั่นนี่บ่เพิ่นก็บ่ได้ไปว่าแต่ว่าทางโลกบัดนี้ก็เจ้าก็ต้องผิดไปตามทางกฎหมายทางโลกจังซี่นะเข้าใจบ่พุทธบาแบบว่าความหมายมันเรื่องคือเราถามว่าเรื่องว่าเฮากับตำรวจนะมันมีผิดกันบ่เรื่องศาสนามันบ่มีปัญหาหยังคันเฮาเฮ็ดผิดกับนั้น ศาสนาพุทธคือกันมันก็เกี่ยวกับว่าเขาอยู่ในกฎระเบียบกฎวินัยก็คือกับทั้งโลกthe same นั่นเนาะบ่มีอันความผิดเนาะเขาจะว่าพระพุทธเจ้าได้ฮู้ลึกซึ้งได้เรื่องผู้รู้ว่าคำว่ากฎหมายบ้านเมืองมันนอนอยู่นำกันแต่สำหรับว่าการปฏิบัติถ้าว่าคันอันทุกๆคนeverybody ปฏิบัติแบบพระพุทธเจ้าคือว้าวนี่คือกฎหมายก็คือกันกฎหมายจะผิดกฎหมายก็คือว่าอยู่ในศีลนั่นล่ะ เขาจะว่าอยู่ในศีลของพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าคันโหผิดก็แสดงว่ามันก็ถือกับกฎหมายกับเจ้าจะอยู่ใช้ก็ได้ว่านี่พระพุทธเจ้าเพิ่นอันที่ว่าขอโทษด้วยคนละ18พระเจ้านะค โอเค So I'm just going to explain Man. really quick. I have to go. No problem. No, because it's hard to ask that kind of questions because there's our human life and there's the monk who abide by the religious law, right? Okay. So when you say law or rule, that's what they kind of obey first or kind of contract to accepting and doing. So as long as they don't go without, go beat that lines, then to them it's acceptable. Okay. And then there's a gray line move over to RQ and where also, it's, I mean, the basic religions is to keep everyone, to do good and all of that. So that's why. But as far as the practical or law enforcement that we see, that we perceive as today, we don't have issues. But there's that. Would you bring law enforcement into, arresting someone who did not abide by that? That's what that whole conversation No, kind of problem. all about. That because it depends on how. But no, my personal opinion, we've been robbed a couple of times, and the location of the temple, we are under the it's all part of that, so we have to work with the sheriff to come out and do any reporting or investigating. So we have called them out a couple of times. One time we actually got robbed. They did it. They came and they pretend to keep the monk busy, and then there are a group of them. The other people would go into his bedrooms because our religion practice use a lot of cash. Mm-hmm. So those people knew that that we have a lot of cash lying around. So they went into his sleeping quarter and took some money out. But there was no break into because they were in the kitchen and right into the area. It was open. There was very friendly approach robbery. Let's put it that way. So yeah. And then another time was someone ran into our fence in the front. It was drunk driving or car something, but we had nothing to do. Okay.
if you have any question, I'm happy to answer, but I have to run. No problem. Okay. Mhm. Sorry. No problem. That's all fine. Thank you. Okay. เงิน โอเค จาน Okay, thank you. Thank you ขอบใจหลาย Okay. ขอบใจเด้อผู้สบาย Thank you เด้อ Thank you. Thank you very Thank much. you Sophie bye โอเคไว้ ไปกินข้าว Okay, now, do you have any question like that? Just call. I think the last question I wanted to ask was, I understand, like, I think that your robe It's and your okay. robe and everything, like, there's like meaning behind it, like direct meaning, like each something it means each Oh. part is like means something. As before is Buddha, okay? Is a Buddha. แต่ก่อนที่ว่าคือว่าเขาบ่มีผ้าเนาะแต่สมัยพระพุทธเจ้า is a before Buddha is a no have clothes and he could to go to forest, okay? Forest and is a river is a Buddha ตัดสรุปแล้วก็ไล่ตัดสรุป ภาษาอังกฤษ I have no idea. I don't know his name he saved, okay? He saved The head. the hair and he go to before his first time. Yeah, but Buddha have a wife and baby, okay? Is a one first time, and he like to know about his life, but civil. Yeah, I don't ชื่อว่าภาษาอังกฤษ แล้วทำอย่างไรบ้าง บอกว่าเกี่ยวกับว่าอัน ผ้า เกี่ยวกับห้ามหนึ่งผ่านี่นะแต่ก่อนทำบริมีเนาะผ่าเนาะแล้วก็ไปตัดสรุปบ่ได้ไปลืมภาษาอังกฤษเลยบ่ได้อันนั้นโดนเลย ฟังเลยบ่ฮู้ อ่าน เรื่อง ไล เลย เคยอ่านอยู่แล้ว ภาษาอังกฤษแต่ตัดสรุปเนี่ยก็ทำต้องมีอันนั้น in the woke up in the monk in the woke up that day before among Okay, uniform. be among Okay. the he know is the before in the example in the she don't know anything, right? Yeah. But finally he meditation Mhm. the woke up in the brain. Okay. You know? ไล เป็นไงอย่างเนาะ ลืมคำศัพท์ต้องได้ ต้องให้เรา ต้องได้อ่านภาษาอังกฤษคำศัพท์เกี่ยวกับ เข้าอันนั้นเบิ่ง สตอรี่ เข้า story กูก็อันนั้นเบิ่งเอา is about story you can About you can see how on Buddha okay Buddhist story Buddha you can see Okay. and but it's a lot It's hard to It's A lot of explain. story, a lot of story. a lot of story No problem. but now it's a people now okay is a have temple okay Mhm. temple everybody come to join here and is a society เกี่ยวกับสังคมอยู่ so Community. it's community it's Lao community okay everybody come here and make this temple is improve คือมัน ให้มันงาม ก็ความแตกต่างระหว่างผ่าเป็นอะไรเกิด อืม body เขาให้เราไปเบิ่งอยู่ story เอา เราจะถามว่าผ่ามันมี some different is a right It's different color color right Yeah. you want Color. to know right Yeah, like different colors. example this one in a okay. different. Oh, okay. but but it's a the original is this one original this one but Okay. but Cambodia okay is Cambodia Thai is he like color there's color Oh, red different color. Is it For every each different- country. Yeah, yeah. but the Oh, same okay. Oh, the same. but the Okay. same and we can do the same Okay. ceremony That they have The like same. a darker color, lighter color. They The- have a whole bunch the same there, is- that one. I like this color but you like
and it's black. but- But It's a, the Lao is a dark color. With dark color. The monk is Okay. the live in the forest a lot. Not to stay in the village and the city. And meditation is the heart. Different the yellow that. But if the yellow is the this study, but the same thing, same rule, same PCF, the same thing, but the different meditations, different in the prayer. Yeah. Somebody is right here, like scholar. And somebody before original is yellow color. Yeah. Oh, No problem. Original. Okay, thank you. Okay, you have a question again? I think I think Yeah, and I know you is a lot of question, you know, Yeah. but Next big- time. big- big- Next because time. is a because is a English. Yeah, nothing- for not sure, so, yeah. explain for you. no problem. to We thank you. understand, Thank you for all your time and Okay. everything. Yeah. No, no, Thank okay. you. Thank you. we have, problem. we have a If you lot. have time, next time you come again. Important is I don't know. Sorry. We actually do have to come for an event. Like, if you guys ever have any events, like we would love to come, because like that's part of our project as well as coming to วั one. นที่เท่าไหร่พอเขาเฮ็ดอันบุญออกพรรษา บุญออกพรรษาที่the October October 28, 29. 28 นะ or they have a ceremony on And the 28 29 they come early people coming to the offer the food and the something else to put in the arm. Oh, okay. With that, Yeah. in the Sunday. Okay. Sunday next อันเดือนหน้าป่ะ Yeah, October. October Okay. October 29. Okay, thank you. 29 Thank you for letting us You know. have time, you can. No, for join sure. it. Yeah, I think we'll probably try to come. Like, do we bring food or do we bring or? It's Yes, up to you. Either bring food and the ยังกับขนม food or Candy. candy or like Did you have- um A pool. for Mine. vegetables something like that Okay. apple or Like an offering Yeah. for you can for offer. people to eat, or just like to leave, or You can offer to the monk first, and after that, right, and then we can eat. oh, okay. Oh, But okay. first thing, monk at lunchtime, monk eat first, have a monk after monk, right? Mhm. Then we eat. Oh, Is there anything Yeah. we can, like, any food we shouldn't bring, or like Doesn't matter. any food, like Any Yeah, kind. any- Yeah, Okay. the food again. like anything spicy or anything like? Yeah. Or you can Yes. you can come early to do like 10 tak o'clock. bath, 10 o'clock tak bath. You bring some food, some rice like that in a bowl, and then you can offer to the monk. And, yeah, Okay. like that. Yeah, because like he still cannot eat at before 12, right? Or, Yeah. But after 12, he cannot eat. Oh, okay. So okay. okay, thank you. He take breakfast and lunch. That's it. No Okay, dinner. Yeah. thank you. No dinner. No problem. Thank you. Okay. If you come on that day, you want to do it, Yeah. let me know. I No can problem. prepare all the stuff for you. No problem. Yeah. Let Well. me know. Oh yeah. I'll Okay. definitely. Well, I'll definitely let you know. 'Cause, like, that's the closest one to this, right? Or Okay. Yeah. okay. Yeah, I think we'll definitely try to come Yeah. then. I'll บอกกันตาม Yeah, sounds good to ของ me, มัน yeah. เข้าใจหลาย Yeah. If No you problem. come, No problem. you understand more. Yes. You see the people Like, talk okay. with many Yeah. like that, more understand. No problem. Some people more speak English. Good morning. Yeah. You speak pretty good English. Yeah. Don't I be, have don't a be. problem with that. No, it's a talk together. That's No okay. problem. But either explain Right. something. Yeah. The story it is hard. It's No Oh, problem. okay. No problem. Thank you. We understand. Yeah. Okay. You know, if Avisa here, he gonna laugh on me. Mom, what you talking about? No, Alright. it's the next time you have the question you can มีก็ให้ Write- เขียนไว้ก่อน Yeah, write it down. Yeah. The บัตร question. ส่งแบบว่าส่งให้ผู้สบายว่าเขาก็ต้องมาถามกันก่อนว่า Yeah. มันเป็นยังไงเอาเพื่อ Okay. ที่ตอบ Write แล้ว it เข้าใจ down. What your question? And let us know and Buspa know, and Buspa can search and that and answer you. It's good. No problem. Yeah. Just Tavisai, he told me, I don't want to get in the temple. He want to know about the culture, something like that. He never gave me any information. No problem. Yeah. No, like I told Teresa like to help me with this. So, like I appreciate that. Yeah. Yeah. I think I also am planning visiting him next year too. So. Oh,
Yeah. If you want to come Okay, that day, wow. October, that Yeah. day, 29th? yeah, No problem. Yeah. Thank you. Yeah. let me know. Oh, I thank can you. prepare the food, something like that. Then I can teach you Oh, how thank you to so much. do it. Okay. Yeah, and Thank how you. to do that for you. Okay, thank you. เดี๋ยวเว้าเลยพอแห้ง Oh man. Yeah, I'll, yeah, จะ thank you. ลืมเนาะว่าจะว่า Yeah, I forgot to give you No that problem, order. No No, problem. this is exciting. Yeah, it's So okay. before I am a monk, Yeah. I have the kids coming here. Yeah. But he Yeah. they talk in the Yeah. Buddhism because No they study in the Buddhism. Yeah. They Mhm. have, I think I was gonna ask, is it easy to like leave and become leave becoming a monk and then rejoin, or is it like, like can you rejoin being a monk if you leave, or That's it. can you Okay. become a monk again, or Yeah. Oh my, talk slowly. Sorry. Okay. Okay. Could you like if you like For me? quit? Yeah. yeah, For you you. say If you you quit, if you but you I want to am a come monk, back, yeah. you want to like wear the suit again. yeah. Can No, you? yeah, can. Oh, do okay. that. Okay. Okay. Can do that, but the before I am the same thing, right? Mhm. But I come and the novice and monk. Mhm. But the end, but I leave that I take out in this one Mhm. and I coming to the same thing for you Okay. me. Mm. But I can the next time in the future I can do Okay. Come back study again. back. Mm. Oh, okay. But Okay. it's a wrong important in the monk cannot to the study the Buddhism back, but not to แบบว่าอันนั้นผิดศีลนะแต่จะมีหนึ่งอย่างก็ Mistake อันน่ะสี่อย่างนะ You do when you do something wrong. แม่นวะ คันตัวนั้นเพิ่นห้ามบวชเด้อันแม่นหยังก็เขาบวชแล้วเขาผิด you know Oh no, please. Is no sexual Yeah. แม่นหยังก็ bisexual and No killing. No. and No la, no no lie. stealing No. stealing. Yeah. Oh, the So- five. so those are the five- สี่อย่าง Four. The four. So if any of those happen, yeah no like and they have no No. cut No. the monk Oh, okay. yeah. Oh, you okay. you can come the monk but not so good no, yeah, It's a bad. yeah. Okay. I see. So like, there's no excommunication. Yeah. Okay. but it not too wrong in the monk in Yeah. the four precepts can do come on in Okay. the study them more Okay. but either they don't know but either any people take off the monk Mhm. เพราะว่าเขาพิษตัวนั้นเนี่ยเขาเจ้าจะบอกเอาสินให้เลยเนี่ยแปลว่าให้ออกไปเลยแบบบ่ได้ละสินเนี่ย Oh. สิน237แบบบ่ได้ละ Take เลย in, take in. take out not to the monk in the Cannot come to be a monk anymore. No problem. Yeah, if you do something wrong on the 14th, yeah, you cannot come in, and then the one later on, if the people know, right, they not expect you. Okay. Yeah. Oh, okay. Yeah, Okay. Because you bad already, you know, you cannot Yeah. become to be a monk again, you know. That's not that good Okay. because the people not expect you. No problem. Okay. Thank you. Okay. That makes sense. คืออันนี้เขาบ่ได้ผิดเนี่ยเขาออกไปแต่ว่าเขามาบวชกับเหมือนเดิมที่เก่า Okay. Like a him, right? Now before he's a monk, now he quit, right? And then because he not do nothing wrong about 14, that one, and then he come back again to be a monk, where like as long like that, the people know, and the people still believe him, and then the people still accept him. Okay. That one because he not do anything wrong. Okay. Like Thank you. like a Catholic, like a Yeah. Catholic, you know. If you cannot do it in be a peace, right? You can quit, right? Mhm. Like that. Okay. Thank you. Okay. Yeah. Yeah. That makes. Okay. Thank you very much. Yeah. Thank you. โอเค Alright. I think we're all. Yeah. Oh, Yeah. done? Yeah, I think so. Okay. Thank you. Thank you for your Oh, time. yeah. All right, Yeah. thank you. Thank you for your excuse me then what is your name Oh, my name is Steven. Steven Yeah. and Nice to meet you. Matthew. Matthew It'll be is like a Buntan Bunta? Yes. Okay. Can I take your picture? No Send to Tavi Yeah. size. Then let him know. Thank you. Okay. Okay you just sit just down sit this one Yeah, is sit a take a picture mama Yeah, with the Is monk. it just it? Yeah. Yeah. Okay. Is a monk? I don't know Tay.